Pastor tam le tam lo kong cu uten chim kai hrawm. Rian phawt kan thiam le a herhnak zawn ah khan ti ding si ti ka ruat ve. Khi cuzah thengmang kan lak la ti si loin kan herhnak zawn tu kan lak ding si ti ka ruat ve keimah zong. Pahnihnak ah khamhnak kong ahcun kei cu keimah sten cu a tlau lo ti le kai hrawm. A ruang cu Johan thawngṭha ngan paruk 30 ah ka pa nih a ka pekmi cu hohmanh nih an ka chut kho lo i ni hmanung bik nih a ka thawhter ṭhan dih hna lai tiah a ti. Cucun tahchunhnak ah ka zumh tiah ti ning law tlawmpal ah ka thluak hei hmaan hlah seh law mihrut ah vai cang ning law kha ruangah ka khamhnak tlau hnga mu Jesuh min zong ka va thei ti hnga lo. Cucun tar kum 90 kum 100 hna va nung sual ning law ahodah si ka sia ceu thang chim bantukin hlei a cung lei ka kai le ka ṭum lei hmanh a thei kho ti lo dingmi ka va si ning law te kha tikah Jesuh Khrih kong hmah tuak kho ti lo ding dirhmun tiang in lungtlau tiang le ka thluak hi vai rawk seh law te cu ruang a tau lai maw ti kha ruah ding um rua ti ka ruat. Cucun thluak lei ah a tlamtling lomi te khamhnak cu zeitindah an co kun ni lai. Ca ka cu khamhnak cu Pathian nih Efesa ngan pahnih le pariat pakua pahra chungah vel thawng pekmi nan si i ka pa chim bantuk khan cu an peknak hna cu thil ṭha tuah ding ah si tiah a ti. A ngan pakhat chung lila paruk ah timi cu vawlei ser hlan in rak thim ciami nan si tiah ti caah khan Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha paruk sawm thum kua ti bantukin Jesuh Khrih cu khamhtu ka Bawipa si tiah a cohlang i pa nih a theih cangmi nupa cu kei cu a tlau hrimhrim lai lo ti kha ka zumh i ka pa van pa bia van hlan cun a hmaan zong hmaanmi si te ka ruah ve. Man phan ko cang i vei ah mi tampi Laimi lawng kan buai lo vawlei cungah an buai cemmi cu khamhnak kha vei ah khamh khamhnak ti si lo in mu khamh cangmi a hrin ṭhan cangmi hi micheu nih an tlau ṭhan ti micheu vei ah micheu nih cun a tlau lo timi zong kha kan um ve thotho le hihi zeitindah nang nih Baibal na hmuh ning si khamh khamh hi a tlau ma tlau lo ṭha tein nangmah nih na hmuh ning kha kan let ve ta lo. Si kai lawm tuk. Ah hihi zumtu vialte an buainak si ah biahalnak ṭha ngai si. Le keimah cu thil thei le thil hngal ka si lo nain kei cu Bawipa hi ka duh ve tuk caah thukpin ka kal ve i keimah hi khamhnak a tlau bak lo tiah ai dirpimi ka si. Le pakhat ruahhaumi cu Pathian mi hman khamhnak a tlau ko a timi hna khi an piangthar ṭhiam. Pathian nih hman ve hna. Zeiruang dah khamhnak tlau an ti si ahcun Jesuh Khrih nih khamhnak hi tluk ṭha in a kan tuahpiak i Bible a rel cawk lo ai ṭialmi khi an fian lo ruang a si ko. Khamhnak a tlau bantuk nawn i um ve nak khi Bible ah hmun hnih thum an vi cu. A tlau lo bak ai ṭialnak 37 ai ṭial cu. Khamhnak a tlau timi zakhat ah hin 30 hrawng 25 an si. A tlau bak lo timi 70 hrawng an si. Le mah belte cu khamhnak a tlau maw tlau lo ti hi atu cu kan i hal caah kan hei chim lai i asinain kei cu hihi ka let duh tawn hna lo. Zeiruangah ti ahcun khamhnak a tlau maw tlau lo ti te hna buai, kum thong ram te hna buai i atu le sih bak i currently bak i Bible carel zong nan huam lomi, thlacam zong nan huam lomi, Pathian biathli zong nan theih khawh lo, nan nun tluk ai dawh lomi hmanh tuak lo, acu khamhnak tlau lo lo ti nan buai. Kan lan ah khi zumhnak lei kan nu le kan pa an rak i el tuk cang. A phin chuah kho lo. A ruang cu a tlau timi nih sung an duh lo. A tlau lo timi nih sung an duh lo. Khamhnak a tlau si ahcun ṭhatnak kan tuah paoh i van kai. Sualnak tuah paoh hel tlak si la cu. Sualnak khi zeitiang kan tuah kan hel tlak va si hnga mu. Ṭhatnak khi zeitiang kan va tuah kan van kai si hnga mu. Pathian sin kai si hnga mu. Cucaah khamnak cu kanmah nih kan tuah khawhmi zong si lo i a co cangmi nih kan comi kha Pathian ah thu in um caah thlau khawhmi phun zong si lo. A cheu nih minung lei kan pe tlau cu in ti. A tlau lo. Cuti lawng ka thlau khawhmi a si lo. Cuti khamnak a tlau lengmang ding ahcun tuahsernak i van kai ding si ahcun khamnak a tlau ko a timi hrim i van an kai la lo. Zeiruangah evangelist zong sual an tuh ve cu aw, pastor zong sual ve cu aw, khamnak a tlau timi hrim kha sual an tuh ve cu mi huat nun nei tuk cu aw, a zeitiang kha tlan va ta hnga mu. Cucaah khamnak a tlau ding si ahcun Jesuh thi thi hau lo. Tuahsernak dinfelnak peng kai pek cang la cu. Fiang ko lo ma? Cucaah cun hika hin kha bantuk tete kha tlawmpal te van rel ta ka duhmi cu Bible kan zoh tikah hika zawn ah a chimmi cu Roma ngan paruk a hme 23 ah zeicahtiah sualnak man cu thinak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si. Cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si tiah a ti. A chung i ka van relmi kha Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si ti. Zungzal te ka lak duhmi si. Sualnak nan tuah ṭhan cun nan tla la ti a ṭial lo Bible ah. Kan hmu bak lo. A tangah chim ṭhanmi cu Johan ngan pathum hme le ruk zongah cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo. Zungzal nunnak an ngei lai. Cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si tiah a ti ṭhan. Lekha-te kha a dang zong ka van rel ṭhan ko lai i aa pehtlaimi si caah. Johan a ngan pathum a me 14 hleinga zong kan hmuh ṭhanmi cu hleinga lawng ka rel ko ning. Cucaah cun amah a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei ti. Zungzal peng si. Zungzal timi cu zei kan ti lai sualnak van tuah ṭhan tikah hell thlak van din fel ṭhan tikah eh a ding fel ṭhan i van a kai ṭhan seh ti nga lo cu le amah belte a cungah bia na rak hal bantuk khan Pathian fa a zum taktakmi zumhnak hmaan pawl cu sualnak kan tuah tik kan i nuam ti lo Bawipa nawl ṭhan mu mitthli tlak ṭhan khakha zumtu hna kan nun a si le annih cu zungzal nunnak kha an ngeih i zungzal nunnak kha an ngei i an thi bal lai lo a ti fawn. Johan ngan pahra mi 28 ah annih cu zungzal nunnak kha an ngei ka pek hna i an thi ti lai lo zungzal ti cu salomo a tangah kan a chim ṭhami dah ti Hleiruknak zong ah khan a donghnak te khan zungzal nunnak an ngei ti ṭhan cu. Si lo maw? Zungzal peng a si caah hin kei cu pianthar hnu i khamnak man co hnu i sualnak van tuah paoh hel tlak. Ṭhatnak tuah paoh van kai cun khamnak a tlau timi hrim an kai kho lai lo. Cuahcun khamnak cu a zei ti lei hmanh in a tlau kho lo timi kha kei cu ka chim duhmi si. Johan kan cawnmi ah khan assurance kan ngeih. Pathian nih him tein a kan chiah khawh ko. Pathian nih him tein a kan kilven khawh ko timi kha Johan donghnak ah kan cawnmi a si khamhnak kongah. Tu hi Peter cakuat pakhatnak commentary ka ṭial i Peter nih a chimmi ah hin Atu ah kan ngeihmi kan khamhnak hi tling tlekle in Pathian nih van ah a kan chiahpiak rih ko ti si. Pathian nih kilven piakmi cu a tlau kho lai tiah nan ruat maw? Kanmah nih kan i ngeihmi si bal lo. Khamhnak timi ah hin Bible nih a tlau tlau lo tiah kan cawnpiaknak khi Hebrew chungah khin a um i khi Hebrew khi if ahcun timi khi a Greek holh ahcun Greek hmanh hi ahcun timi hmanh khi a si khomi a si kho lomi a si kho lo taktakmi ah khin if ahcun timi khi um i khin impossibility a si kho deuh lo mi khin hrilhfiahnak hnga dingmi if ahcun timi khi khitluk khin hmual a ngei. Peter cakuat pakhatnak chungah khamhnak cu he dah tahchun cun sui sit theih le theih lo he tahchun. Na oihmi sui kha nikhat khat ah a tuh si tiah na theih si ahcun na theih ni bakin a tuh a si selo cu a hram thawk tein a tuh rak si peng. Mah cu an hei theih khi si ko. Cu kham a tlau tiah timi cu a hram thawk tein a rak um bel lo bak mi khi si. Ka ngeih rua tiah naa rel na ngei lo. A donghnak bik na va hmuh tik eh a tlau ti na va ruah men nga a ngai ti cun a tu cu a hram thawk tein a tu rak si. A sit cu a hram thawk tein a sit rak si. Cucu khamhnak ti kan timi thlarau nih hrin ṭhan tiah timi cu hrin ṭhan na si ṭhan na ti zeitik hmanh ah kan ti bal lo cu. Ca ka ka kanmah minung kan sinak zongah a ka buah chia tuk ah ka kir ṭhan lai ti khawh a si si ti lo mi si. Thlarau hrin ṭhan cang cu hrin ṭhan lo si khawh si ti lo. A sit simi cu a hram thawk tein an sit i a dongh tiang an sit lai. Tlau khawh tlau khawh lonak kong ah kilvennak kong he aa hlaimi a si. Kanmah nih kan i kilven tiah kan ruah chung paoh cu kan thlau khawh tiah kan i ruah men lai. Sihmanhsehlaw khamhnak cu Pathian kilven piakmi a si. Pathian kut ah chia ko u. Pathian nih an kilven piak kilven timi biafang zong he phun hnih um. Rawkral sual lai ci tiah kilvenmi pakhat um. Cun a dangdang cu lenglan leng pawl nih rak tawng kho hna la tiah kilven pakhatnak a dang pakhat um. Kilven timi sullam ah hin cu Pathian nih a kan kilven piakmi cu minu Pathian nakin a ṭhawng deuhmi an um i Pathian kut in a chut khomi an um si ahcun a tlau tiah ti zongah nan zumh hmanh khin tlawmpal te ruahnak ka nei men hnga. Cun laksawng a si. Laimi hin laksawng chut ṭhan duhmi nan um maw? Siangbawipa caṭialmi ah khan pakhat cu rak um bal rua ara ka ṭhen i ka fapa he vei ah dei kan nan ram ah kalter a ti a duh lo i vei a ka chuh ṭhan tiah a ṭialmi ka theih bal ka rel bal rua tiah ka rel. An cu bantuk cu Pathian nih a kan ti lai lo cu Pathian cu lente aa celhmi Pathian si lo. A kan pek cangmi cu pek si. A kan ki pek lawnglawng hmanh khi cu kha kan pek va, va zohkhenh ti khi si lo. A kan pekmi cu a kan zohkhenh piak i atu ah hi ven khamnak kan si tikah vei a donghnak bik tiang zong Jesuh aa langh ṭhan tik tiang zongah cu khamnak tlamtling cu an kilven piak hna i an chiah piak ko hna. Cucu ro si. Kan ro cu a si. Cucaah kei ka dirhmun ahcun a sit a simi cu zeitik hmanh a tlau kho lo. A sit cu hramthawk in a sit si i a dongh tiang a sit a si. Cucaah a tlau kho lo ti lei ah ka dir kei cu. Zeicahtiah minung nih kan thlaumi si lo, minung nih kan sermi, minung nih kan kilvenmi si lo. Pathian laksawng si, Pathian kilven piakmi a si. Tampi ka lawm. Mi kha kan hmu hrimhrim lai tiah aamahkhan cu thlarau mi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhter tung zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Pathian nih a mi hna bia kan kammi kan hmuh hrimhrim lai tinak Amah khan cu zei a si te? Khaka zong nih kan hmuh hrimhrim lai timi kha Pathian nih a min ah bia kan kammi cu kan hmuh an kammi kan hmuh hrimhrim lai mi cu zei? Zei bia kan kam? A thiang thlarau cu cu kan kammi kan hmuh hrimhrim lai ti amah khan tu si cu. Pathian nih a mi hna kan hmuh hrimhrim dingmi bia kan kammi cu zei? Jesuh nih Nan caah umnak hmun rem awkah ka kal lai. Ka rem dih tikah ka kir ṭhan lai i kan lak hna lai. Kan lak te khuazei kan kalpi lai. Kan ca i remmi zei van cung khua. Pathian nih a mi le nga bia kan kammi cu vancung khua. Kha ṭha te ngai mu, ṭha te ngai mu. Cu Pathian nih a kan kammi vancung khua cu kan hmuh hmanh maw? Ti si maw? Te, siah si lo maw? Kan hmuh khawh men ti si maw? A si ko lai ah. Zeicah? Lairam cu khamhmi a tlau kho ti zumtu an si. Mi za 70 an zum. Khamhmi a tlau kho ahcun vancung an kammi kha hmuh hrimhrim si lo zei. A hmuh khawh men. A hmuh khawh men. A thlau lo si ahcun tei a hmuh ko lai. A thlau sual belte lai lai. A hmuh lai. Cucaah Laimi Christian cu hrimhrim lai in a kal lo i khawh men. Kan Lai holh dik tak ah pei maw pei lo in a kal sual ko. Tutan ah nan sinah hin chimnak caan ṭha tete ka on le ka chim lai ah ka on lo sual ah khamnak asiloah khammi a tlau kho a titu hi vawlei cungah mihrin ṭhan an um bal lo. Mi zei si zongah pastor si zongah evangelist si zongah zei bantuk hruaitu man a si zongah khammi asiloah khamnak a tlau kho a titu hi mihrin ṭhan an um bal lo. Zei ruangah pei maw pei lo na kalmi an si. Minung lei khel, minung lei kam in kan tuahsernak le thil a si le zei phan ko lai. A thil lo hlek si le zeitluk ṭha. Cucaah cun a tlin lo sual lai ti kan phak tuk i zarhpi zing siang kan i cawnpiakmi cu zei? Zarhpi zing siang kan pulpit in an dir i zei ti sim? I zuam ṭhialmal ko mu. I zuam u, i zuam, i zuam. Kum 70 zuam ding in kan fial. Laimi nih cucu Khrihfa si lo. Laitlang ah mah khakha Bible cawnpiakmi si lo tiah a chim hmasatu bik pawl lakah Pathian nih a siter. Laitlang evangelist lakah hin a senior pawl a si ko lai. Keimah sinak senior ca um si zongah a ti thu an si lai. Kha lam na zulhmi kha si lo dah kaw. Pe bu pe lo in kal hlah. Nangmah lei kam in kal hlah. Nangmah si lo. Kha vialte kha donghter law Pathian nih na ca zeidah tuah? Vawlei ser ah na zeidah a ruah? Cu a ruahmi cu aho nih dah tlinter? Jesuh nih vailam ah zei aa lim cang. Jesuh nih a chan ceu tuah i kan nih kan ceu tuah ding kan si maw? Khamnak hi Pathian nih za sawm nga kan nih za sawm nga si maw? Si lo, si hrim lo. Pathian nih za za lim. Za za lim. Mah kha lim mi kha minung sinah man lo na pe. A man a hak bak lo Pathian nih. Zeiruangah cu na sunglawi cu a man lo na pe. Tuzan cu biahalnak ca lehnak tawi te ding a si. Ka khan in let man Pathian nih a man hei ho seh law ho nih a cawk kho lai. Jesuh nih a nunnak thisen bak pe a pekmi khamnak hi Pathian nih a man rak ka pe u tiah hal seh law ho dah pe lai. Vawlei cung ah pek ko i bang lai. Cucaah man lo kan pek ko lo. Cu lo kan pekmi khamnak thawngṭha cu na ngan na thei i ha tuzan ah kan relmi kha nan ngan nan thei i khamnak thawngṭha cu na thinlung nih a si tak. Zum timi hi aw a si tak kha zum mi a chuak lo a chuak lei si lo Zei kan nai kan theihmi thawngṭha biatak kha kan thinlung a phak tikah kan thinlung kan a rak cohlan. A lut lei si, a chuak lei si lo. A rak cohlan le cangka ṭha ngai man u. Atu kan relmi kha zei a si? Atu kan relmi Bible kha tlawmpal te a biafang a hman duhmi kha a ning an nan deuh caah keimah nih kan rel lai maw? Nannih zong cu biatak bia cu nan biatak bia nan khamhnak thawngṭha kha nan theih i an hnuah amah kha nan bochan i zumh zong nan zumh hnuah nannih lam van ka zumh van ka zumh ta mi ko zumh zong nan zumh hnuah Zumh zong nan zumh hnuah kammi Thiang Thlarau in kammi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Hmelchunh nan si. Ah. Thiang Thlarau nih inn ngeitu nih ṭuan ko lai. Engineer nih a kah dih, zungthiam pa nih a sak dih, a lim kirter hnu ah inn ngeitu a lut a ko mai. Pa nih a timhlamh, Fapa Jesuh nih a tlinter, Thiang Thlarau nih puan tom he na chungah lut i cu kong cu na nunnak ah fehter kha a timhmi a si. Um na timhmi a si Thiang Thlarau. Cucu a tanglei rel ah a tuan kan Lai Bible tiang zei a ti? Pathian nih kan kammi kha kan hmuh hrimhrim lai pinah amah khan cu zei? Sungthiang Thlarau si. Mel a kan chuntu lawng si loin cu Thiang Thlarau cu Pathian ah kan kam i vancung khua kan hmuh hrimhrim lai tiah amah a kan khantu si. Amen. Khammi a tlau lo timi hi mu keimah ka thlarau keimah amah kai khan tinak si lo. Ka thlarau amah khan tu cu ho? Thiang Thlarau si. Khamnak na cu le cangka aho dah dah nai cang? Sia Pathian ta pa nai cang. Sia thare ngai law thil kan thlau tikah kan thlaumi thil maw San a tlai lo deuh a ngeitu hna. Na ruat maw? Na ruat buin na ka let maw? Na ngeihmi thil na thlau tikah, tlau tikah aho san tlai lo? Ngeitu nangmah na si. Nang cu cu thil cu na si i aan ngeitu cu ho? Pathian a si. Na tlau si na san tlai lo. Pathian san tlai lo si. Laimi Pathian cu san a tlai lo i a thlau dih hna. Kan thlau hrimhrim lai lo tiah amah a kan khamtu hi Thiang Thlarau si. Kanmah le kanmah amah kan i khan so. Tuzaan ah ṭha tein ruat. Kha bia nak tu te khi na tuah lo i sen na nei lo na ṭha ko. Na nei cu hal mu. Ne na phone in ho na bia ka hal tu kha ka thei lo. Phone in si phone in ka le ve ko. Ka thiam lo nan ka hnek. I phone tam tam hai ka thiam lo to kei cu hi ti tawk mi pawl ka hmang bal lo i. Ka phone kha kan nung lei ah kan inn kan hlanmi an lim cang i kan biakinn tang ah thlakua an um kan inn hlanmi kha an che i sak ah thar in an lim i cun limnak ah kan thil thiamnak ah motor ka cung phone ka thlak i a rawk. Kan ei ti lo i ka fale nih an ngan tu ti lo a rawk an timi kha an ka hnon i tok pawl si a thiam ka thiam reng lo i message kuat ning ka thiam lo na na ra i A tanglei ah khin reply ti eh hi he lehnak si ko lai reply ti cu leh si rua ka ti ka van tong i a ka halmi kha ka leh. A rak kal ve ko. Eh, zeidah si ka thei lo. Share ca te zong hal maw? Na thei lo ca te zong hal. Kha Pathian kan hngalhnak kong ah hin Pathian hngalhnak ah ṭhannak ding kong ah hin a bik takin kannih Laimi hi Pathian sertu a sinak kong i kan hngal cu sia hngalh lonak zong a chuak. Pathian cu lei le van le cung thil a sertu a si. Asinain a pahnihnak tu kan kal liomi Pathian cu khamtu a si timi kong ah hin Khamtu i kan hngalh ning hi Pathian cu za ah 50 khamtu in kan hngalh i za 50 cu anmah kha zeitin khamtu ding ah an i ruah i ka thlau lo le ka kai lai, ka thlau le kei ka kai lai lo. Pathian khamtu hngalhnak in anmah khamtu an i ruah i thlau khotu an i ruat i Thlau lo khotu hna nih ruat i Laitlang ah ka tling lo nain a herh ruangah ka Lai miphun sin ah tidin ram tel lo cu ka kal dih ngawt ko. A tlau kho na ti maw? Aw ti. Zei ruangah dah tlau ti hi bia ka hal dih hna. Thlanglei Laitlang zong ka hal, thlanglei Laitlang zong zo tung zo phei a lau tuah. Mi e ah thlan pe khual tlang ah tlang ah Vailam tlang ah bual ah ka kal ka hal hna. Zei ruang ah tlau? A tlau ti ti ko. Zei ruang ah tlau? Zei ti um caan ah tlau? A lennak ca lo nih zei sualnak kan tuah ahcun a tlau. Asinain sualnak na tuah ruangah tlau si ahcun a hmuh ṭhannak tete na si lai. A tlaunak kha zei ruangah sualnak tuah ruang sin a hmuh ṭhannak teh na duh zongah na duh lo zongah na zum zongah na zum lo zongah a tlaunak kha sualnak a si ahcun a hmuh ṭhannak cu zei ṭhatnak tuah kha si la la. Cucu Laimi biatak te Pathian biatak na tlaunak si. Kan tlaunak a hrampi taktak si. Ni dang le rawl ne zong a chim ko. Zan le zing me zing ma se te. Kan saih pa khan. Ha, tu zan ah hin kai ka phan nak ka ne lo. Tiang nan sim lai maw? Vawlei ser ah Pa Pathian nih nan caah planning a rak tuah. Khamnak le cokhawhnak hnga dingah zungzal a mit lomi hell mei na ruat i. a zum i Thiang Thlarau nih a hmelchunhmi na si ahcun zeitluk in na sual zongah phang hlah na tlau lai. Sual i kan tlaknak si lo. Zeicah? Sual khamh tlaknak si cun ṭhat kha khamhnak hmuhnak si lo. Cuti kan ti ahcun mi kha sualnak tuah ah kan hmang lai ti an phang cu. Phan ding a um lo zei ruangah? A thlarau a sin a hmel a chun a ti kha. Thiang Thiang Thlarau nih hmel a chunmi cu mu sual kan fial zongah na nunnak chung ah zeidah um? Sual lo a fialtu Thiang Thlarau na ngei. Amen. Thiang Thlarau um lo ahcun aw sual hi in thlauh lengmang hmanh seh law Thlauh sa na tlai lo. Nan sual ṭualmal ko si teh. Lih zong nan chim ṭualmal ko si teh. Thiang Thlarau nih kan nunnak ah mel kan chunh lo taktak i cu Thiang Thlarau nih kan nunnak ah sual sual ding ah kan hngalhter lo si ahcun aw phung in i kilven khawh si lo. Thiang Thlarau nih mel an chun ahcun aw tuzaan an zeitluk na sual zong ah ka ti ah khan sualnak in kan aw nan ti maw? Thiang Thlarau nunnak ka phang hrimhrim. Asinain zeiruang ah cu cu chim a si. Bible biatak khi Laimi nih a hngal maw hngal lo? A biapi tuk. Pathian kong kan hngalh khawhnak hi a lamdang zeihmanh um lo Bible lawnglawng si. Ruahnak a si lo, zawngdang a si lo, mi chim chinmi si lo, Bible si. Amen. Bible lawnglawng in Pathian kong kan hngalh. Cucaah cun tuzaan ah Pathian kan hngalhnak a ṭhatnak ah hin Hi khamhtu, Pathian cu khamhtu i hngalhnak hi Laimi nih khamhtu i kan hngal taktak. A tu i khamhnak a tlau timi vialte nih hin Pathian i khamhtu nan hngalhnak cu za 50 lawng hngal. Za 50 cu anmah kha khamhtu si an tim cang. An tuah ṭhat le tlau lo, ṭhat lo le tlau si ahcun Jesuh kha vailam ah aa lak bakin a thi si ve. Bible ah maw cu cu um e um e Galatia zei a ti Nawlbia zulhnak thawngin dinnak in hmuh khawh a si ahcun Khrih cu zeiti pakpalawng in a thi a si lai. Tuan ṭha Ron ṭha kan ṭha cu a herh ngai lai. Phang lo ding kan phang. Phang ding kan phang fawn lo. Cu zong cu Pathian bia kan relmi a tlawm i Bible kan theih ning zong kan thei lo i Pathian bia kan i thei lo cu a si. Thiang Thlarau nih cu inn an sak dihmi cu inn nei Biahalnak ah khamh tlau tla lo biahalnak um lengmang. Kan i bochan tukmi pastor pakhat Kawlram ah rak tlung i thlarau pa pak kan ruat mi khawmpi ah bia kan chian. Khamh tlau ti zong Bible ah a um, tlau lo ti zong Bible ah a um le ralrin ngai ha. Na chim cu khakha mifim nan ti hna. Tlau ti zong a um, tlau lo ti zong a um, ralring ngai a. Bible nih hin a tlau le tlau lo pahnih a chim kem ahcun Bible ka zum lai lo. Kan Bible ca he ai domi Bible si bal lo. Ka kharo tluk ka ka sai che An nu nih bia hal le kan pa a si ahcun na chim ning ah hin khamh hi thlau khawh zong si thlau lo khawh zong si tiah na chim le nangmah nih na comi khamhnak hi te cu phun cu maw si te le keimah ta cu hlau le kai ka chim mi ngai khamh tlau timi nih khin anmah ta a ho man kham siang bal lo ka chim na tlai ma kham ti a timi pa khi a si ahcun nang teh na fel lo ahcun na thlau lam maw ti? Ah keimah cu si la e zuli pawl zul ding la ti ka phang a ti peng ko lai cu ta. Ahohmanh nih anmah ta thlau an siam bal lo. Pathian bia hi ka hika thlau ka le thlau lo ti bantuk in a um balmi Baibal ca si lo ai kalh bal lo hi. Cucu zei ruangah tiah cun tuahsernak le hrinnak khan a cawh lengmang caah a si. Thlarau in voi khat hrin na si bak hin zungzal Pathian fa na si. Hallelujah! Zungzal rocotu na si. Kan thlarau cu harnak hawle lam harnak kal hman ding law ka thlarau kha ka khamhtu nih hin a kil zungzal. Amah kalnak lam ṭha hin te na kalpi. Hallelujah! Vancung khua pumnak tiang na hruai lai. Pathian thlarau kan co bak hin na thlarau hi aho man nih tong khawh ti lo ding, aho man nih hrawh khawh ti lo ding in Jesuh Khrih lungpi chungah a thu. Lungpi chungah ka thlarau kha a thu ko ti hla na sa khi na ruat ma? Kan nih cu khang ah kan pek hi ken hei ti phun, fek tein i tlaih hei ti phun. Midang nih ni ken khawh hmanh ah Malaysia nih ni ken kho lai lo. Operation nan hlom diam lai. Ene na chim lamang. Kha kan kham cang na piang thar cang le na na nunnak zungzal nunnak hi nangmah te ni ke lo in ti se lo. Na thlau lo ahcun ma. Nan mi ruah ding bantukin piangthar paoh i thlah kham tlawmpal paoh i thlau lo siseh law mi thlau chia tal kan i hmuh la si. Senthar biakinn mai ho zong kan hmuh men lai si. Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh ko ti si hi. Jesuh nih zeiti ka pa ka kut chung in a ka pek ca hohmanh nih an ka chut kho ti lo ee ni dongh tiang him tein ka ken zungzal ko. Pathian mi thangṭhat siseh. Hla na sak na hi fiang a ka tlan cang ca ka ti ko te nai fian lo ahcun kha la kha sa duh hna a ka tlan te man maw ai fiang rih lo a ka tlan te man maw atu cu kai fiang rih lo a ka tlan te man maw ka thih hnu lawng ah kai fiang te kan i cawnpiak ni cun kan thi bak in bia kan ceih lai ti lo thih hnu i fian ding ba na ruah. Paul nih zei a ti? Kannih cu kan nunnak kha nan thi cang i Khrih chungah thu in a um. Vawlei ah um man selaw kannih cu vawlei mi kan si lo i vancung ram mi kan si caah vawlei thil kan cuan lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih rat lainak kha ngan ngan ngai ngai in kan hngah ko. Pathian nih thangṭhat siseh. Na nunnak hi nangmah an kenter lo, na thlau lai hngalh caah Jesuh ah a thu. Mah cucu hngal law, na thluan ah siseh, thluan lo ah siseh, na zawt ah siseh, zawt lo ah siseh, Jesuh ah zungzal an khammi tal ah hin nai lawm lai. Hallelujah. Zungzal in i lawm uk ti hi. Amah Jesuh ah i lawm hmasa lo amah lo te. A mithiang hna nih ro kan co lainak a ruang cu Jesuh lawnglawng nih biakamnak a kan tuahpiak caah kan fel zongah ro kan co lai i kan fel lo zongah ro kan co lainak a ruang cu amah nih biakamnak thisen a luanter caah a si. Cucaah cun kan khamhnak a tlau lai lonak a si ti hi pathumnak ah chim ka duhmi a si. A donghnak le palinak ka chim ka duhmi cu caang nganak kha na vun zoh lai. Nannih cu ni hmanung bik i phuante awkah zumhnak thawngin khamhnak caah timhcia tein Pathian huham ṭhawnnak in kilvenmi nan si. Zaangfahnak tein nan vun ka zulh ta lai. Nannih cu thang deuh tein zei ka ding an ning hngal te ka ti hlah law Laitlang fawh ka rat ve. Nannih cu ni hmanung bik i phuan te awkah Pathian huham ṭhawnnak in kilvenmi nan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Khamhnak ka co bak. bak lai kan ti hi kanmah nih kan i kilven caah si loin Pa Pathian ṭhawnnak in kilvenmi kan si. Van in kan tlun tiang tlawt lo le tlau lo tein van ka ta bak si kan tinak a ruang hi ka phan rih na lo nain ka phak hrimhrim lainak a ruang cu Pa nih amah ṭhawnnak in kalpimi ka si caah van ka kai lai ka tinak a ruang a si. Pathian minung hna kanmah tein kan i kilven khawh lo zia na fiang maw? Na pianthar hnu ah hin thlarau in na khah deuh deuh paoh ahcun na sual hi na fiang chin lengmang lai. Atu in pian cu na piangthar nain sualnak kong i nangmah le nangmah nai fian loin na pawngkam na zoh hna i na pawngkam lak i miding nawn thlarau minung i nai hmuhnak a ruang hi thlarau in na khah ngaingai lo caah si. Thlarau i a khatmi minung cu an til lo an i hmu chin lengmang i vawlei rian bok. Peter cu Jesuh he an i tong i Jesuh a thih hnu in a sur ai lak i a liang ai bah ṭhan i tiva kal i a hawile nih Peter nangmah zong sur na cheh ṭhan ahcun kan in zulh ve ko lai an ti. An kawi farual cun sur an chep ṭhan i Jesuh nih a va hmuh hna tikah sur man an cheh ṭhan tiah a ti i cheh an cheh bal lonak i a vun chehter hna ngan tlaih tikah Jesuh a si kha Peter nih a fiang i Jesuh nih misual na si a ti na lo nain Jesuh ah khan a nun ai hmu i Bawipa ka kaltak ko law. Jesuh he nai te kan um tikah hin mitling lo kan si hi kan i hmu chin lengmang. Paul nih tete khanmi cu a pianthar hlan ah Paul cu a ding taktak soi awk um bak lomi Farasi ka si ee ti. Sinain a vung piangthar i thlarau na khah tikah tete khanmi cu Jesuh hi misual khamhtu ding a rung ṭum i cu misual a khamhmi hna lakah a lang lo. Sinain thlalang cu kan naih deuhdeuh tikah kan mui chia chin lengmang. Jesuh he nai te nan kal a si siah cun na muichia chin lengmang lai i na muichiat nai hmuh tikah na lu na kun deuhdeuh lai i toidor nun cu mah le mah dirhmun Khrih i i fian hmuh chuahnak in a chuakmi theitlai si. Hei i zuam hramhram i thawhlawm nei ken maw hei ti tuk rak khi si lo. Pulpit cung i va kai i Bible zak te ce i kun hna hi teidor a si lo. Lai teidor cu hna hnok taktak. Kan i pum ah hin hmai ṭhut zong kan duh ra law ti zong ah nihin kan chairman pa nih thawng thanh. Nan ṭhut tikah a ka phit thlau, a ka phit thlau, a lai ṭhutter u tiah ti. Makha kha kan Khrihfabu ka thanh tawn lengmang ve mi si. Kan i pum i a ka kan phih. Khatalei a ka kan phih. Khuai um ka phih khin kan i pum i a laklawh ngai ngai. Ra deuh law hmai ah ti zong ah kan duh lo. Zeidah sullam si? Eh kan ni te hna hmai ṭhut cu kan ti. Maka kha Lai teidor cu si. Lai teidor cu hna hnok taktak. Min kan vun i sak ah le kan min cu aa tum tlang em em fawn. Kan i teidor maw cu a zei teidor nemmam cu khuaruahhar ai hlerh cemmi miphun lakah ai hlerh cemmi miphun kan si. Hi ti kan i hlerh tuk ca dawkaw kan pum le kan rual le kan muisam zong hi mati hin kan i tlak ning tein Pathian nih a kan pek cu. Kei ka ti ko. Hi ti kan mui le kan sam le tlareuh reuh te tein kan umnak hi kan herh ca dawkaw a rak si cu. Kan pawngkam bantuk hin michun lan siu selaw kan pawngkam hi thing le lung bang kan huai dih hna lai. Atu hmanh ah nan buai ngai hi mu. Pathian minung hna van in kan tlun lai nak hnga ding ca hi fiannak le hnangamnak kan ngeihmi hi kanmah kan i kilven khawh ca si loin Pathian ṭhawnnak in kilvenmi kan si ca tu ah van hi ka ta bak a si kan tinak cu amah nih hranhram in a ṭhawnnak in kalpimi kan si ca tu ah si. Na tar i tartlung tiang na nun te siah cun na lung a fim te lai lo. Tar tampi nan hmuh ko hna su ta. Tar tampi cu an zunpi le an zunte hmanh pei lai lei a kan hringsortu kan nu le kan pa kha an hngalh lo cu zeidah chim nolh cu a hau ti. An no lio i lungfim fim hmanh an hung upa ciammam i an zun pei a dekmi Pathian minung ṭhaṭha an hung tar cang hnu ahcun zei Jesuh le Jesuh lo dan theih ti Jesuh kong theih cu vun chim tuah hlah an zunpi le an zunte hmanh a thleidang kho lo i a dekmi tar ah pei kan i can ko kha nangmah zong a rauh hlan ah nai cang lai keimah zong kai cang lai tar pohpoh cu tar aa tampi um pei a si cu kan thih lai kher kher i Jesuh kha fek te tlaih a hau i van kai ding a si ahcun van nan kai lo hrimhrim sinain van kan kai lai nak cu kan lung a fim lo bu ah amah ṭhawnnak in kalpi mi kan si caah a si kan Pathian min thangṭhat ko seh. A donghnak tahchunhnak te ka chim lai ka ngol lai. Noah lio chan ah buan chukcho a rak tlung i kha lio ah Sunday school in rak kan piah tawnmi cu boban ṭha ṭha kha Noah lawng leng ah khan an rak i tlaih hna kha. Sinain makha bala ṭha ṭha le ban ngan ngan kha nithum nili zarh leng a awk hna lo i a him taktak mi cu Noah lawng chung i thachuah lo te ai dinmi pariat lawnglawng khamhnak an co. Pathian khamhnak ni hmanung bik i Bawipa he kan um khawh nakhnga ding ca Pathian hi a ban luklak i i tlaih phun khi si lo. A chung bak in a ṭhut i amah nih an kalpi dah ti dah lo ahcun ahohmanh hi van a phan hnga ding mi kan um lo. Kan khamhnak a tlau lo. Khamh cangmi hna cu ni hmanung bik ah pa sinah kan i din lai kan tinak a ruang cu thaizing ka fel lai ca si lo, khumvei ka fel lai ca si loin Bawipa ṭhawnnak in kilvenmi ka si caah a si. Jesuh nih John dal hra relnak 27, 28, 29, 30 ah tete khanmi cu ka tuu cu ka hngalh hna i ka zapei chungah him tein ka chiah hna ti. A bia ṭhan rihmi cu hi ka tuu vialte a ka petu ka pa hi zeidang vialte nakin a ngan deuhmi si caah ka pa kut chungin ka tuurun pawl hi ahohmanh nih an chut kho hna lai lo e ti. A sullam cu Jesuh nih kan nunnak kha thapkhat a tuam. Cu dih hnu ah pa nih thap dang in a tuam ṭhan i kan nunnak taktak hi pa kut chungah him tein kilvenmi kan si caah kan khamhnak a tlau lai lo tiah kan tinak a ruang a si. Amah belte ka piangthar a timi paohpaoh tu hi kan dihlak in piangthar kan rak si lo tu cu khattelei cun a um ve peng. Khapa nih khan ziah na nun na hna nai hnawhter? Voikhat cu camping kan kai i kan hung tlun zarh khatnak ah lamkau pi ah camper pa he kan i tong i zu a ri hin ka hmaika cun a ka dir hnawh i ka liang kha ka tlaih i siapa ka hna ngam taktak kan khamhnak a tlau kho ti lo pa kut chungah him tein ka um tiah a zurit bu cun cengker pa lu lei bantukin amah tu nih cun zalam ka a ka cawnpiak. Khapa kong ah lungaw ṭawm awk um ṭung lo. Khapa patam cu a pianthar lo bia pei si ko cu. Khani khan biatak cawnpiaknak kha hna an hnawh awk si lo. Minung pakhat pa nun khan doctrine ser hlah. Bible tu kha la law zumhnak ser ding tu pei a si cu. Zeitindah minu mipa nun a tluk na hmu khan eh khamh tlau lo timi a hlan ah cun ka rak zumh nain evangelist pa pakhat khamh tlau lo ti a cawnpiak takmi pa men nupi a ngei ma kha hnu te khan khamh tlau lo ti ka zum ti lo na timi hi lungfim lo taktak pei si cu. Minung pakhat life in doctrine zumhnak ser ding si tung lo. Bible ah pei kan kir i zumhnak kan ser awk si cu. Cu Bible tu cun pei minun tu kan ta awk a si cu. Piangthar ai timi vialte tu hi kan dihlak tein piangthar rak si lo khi um ve tawn i khatu kha cu na caah hnahnok tu ah run hmang tawn hlah ti hi a donghnak ah chim ka duhmi si. Kannih cu Bawipa kut ah him tein chiahmi kan si. Mi vanṭha, mi thluachuak taktak kan si. A bia kan theihmi kan dihlak caah Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Na ca ka nunnak ka pek. Ka ca nunnak ka pe ngam mu timi lawng ah kan kawhmi kan si. Tucah nihin ah Jesuh Khrih na zumhnak ah Jesuh Khrih na nunnak in hal seh law hong ka hal seh law a pe ngam mi na si maw ka si maw ti kha biapi ngai lai. Biapi ngai lai. Kan nunnak hmanh si rih lo, kan caan kan chawva hmanh kan sian rih lo i sualnak he ai kom pengmi kan si ahcun kan ca ṭih a nung tuk. Na belte nin ni tiang ah Bawipa nih a khalmi cu Pathian zaangfahnak in ka ti khawh tawk ka pek ko i ka nunnak hmanh khal seh ka pek ko lai timi lungput na neih ahcun zeitluk dah mi thluachuak na si. Thluachuak na si. Na caah ka caah Pathian khamhnak a hmun. Cu bantuk minung cu zeitik hmanh ah an khamhnak a tlau bal lo eh. Khamhnak a tlau bal lo eh. Ai letmi pawl cu Matthai thawngṭha 7 23 i kal ko u kan thei bal hna lo ṭhatlonak tuahtu hna tiah timi kan si te lai. Bawipa ziahhme na min in thawngṭha kan chim ṭung khuachia kan ṭhawl ṭung ṭhawnnak tampi kan langhter ṭung. Mi tampi nih zongah Khrihfa tak si le si lo khi ṭhawnnak tuahnak te hna kan kan tah tawn cu. A taktak ti ahcun khakhan Jesuh Khrih nih tahmi si lo. Hremnak le fahnak chung zumh awk tlak te dirmi tu kan tah deuhmi si. Thlacam in mi nih damter kho lo men lai. Kha ruangah na piangthar lo tinak si hrimhrim lo. Na Pathian thi ngam Jesuh Khrist a dir ngam si cun mak kha tu kha duh deuhmi si. Hi ka cun a ti cu a min in khuachia ṭhawlmi pawl zong kha kan hngal hna lo tiah ti te hna lai cu. Simon bantuk khan phaisa hmuhnak in rianṭuanmi kan si sual ahcun nin Khrihfa Khrihfa timi tampi lawng kan i ralrin bak hau cu. Phaisa hmuhnak dawk rianṭuanmi kan tam tuk cu. Kha pawl hrimhrim caah ṭih nung tuk, ṭih nung tuk. A tak an lo ngai. Hi ka zong ah minung tampi nih an ngeih hna. Phaisa zong tampi in pek hna, an zulh hna sinatein Jesuh Khrih nih ka thei lo ti a timi ah i tel khawh bak an si. Sihmanhsehlaw Pathian mi cu hremnak harnak an tikah an i let lo. Hnu an pil lo. Kanmah dirhmun sim ahcun phaisa nih Jesuh Khrih kan zulhnak a kan pialter lo. Fimthiamnak kan cawnnak nih Jesuh Khrih kan zulhnak a kan pialter lo. Nuamhnak American Dream kan timi nih Jesuh Khrih kan zulhnak a kan pialter lo. Jesuh Khrih theibu te tu in phaisa kan kawl. Jesuh Khrih theibu te tu in fim kan cawng. Jesuh Khrih theibu te tu in nuamhnak kan kawl. Sual ah an i nuam lo. Sual an tlaihchan lo. Pathian hmai tu an kawl. Cu bantuk Pathian mi, hrinṭhanmi, khamh a comi hna caah cun Pathian ṭhawnnak le umpinak a lang i a dongh tiangin an pil hrimhrim lo. The doctrine of perseverance ti an ti. Pathian mi taktak hna cu chiandeih ka chung an phak zong an i let lo hrimhrim. An nunnak nih Khrihfa nakin an nunnak nih Khrih nakin an dawt deuhmi le a ngan deuhmi an chiahmi zeihmanh um lo. An nunnak ah Jesuh Khrih cungah pakhat an chiah lo. Hremnak le harnak a si ah, rumnak le nuamhnak a si ah, Jesuh Khrih an dawtnak chut khotu thil um lo. Annih cu Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha pahra hlei nga chungah ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve tiah a timi kan si. Annih cu Jesuh Khrih nih zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut kho fawn lai lo. Anmah kha a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ka Pa zohkhenhnak chungin ahohmanh nih an ka chut kho hna lai lo tiah a kan timi kan si. Jesuh Khrih nih midung bik ni ah an zapi tein ka thawhter ṭhan hna lai tiah timi kan si. Pakhat hmanh ka thlau hna lo tiah timi kan si. Mi tampi nih khamhnak hi Jesuh Khrih kut chungin pei-maw kanmah tein kan zuan lai cu ti an ti cu mah ti zuan khawh phun zong si lo eh. A ṭhawng cem Pathian chang Jesuh Khrih a hon changtu Satan hmanh nih a kan chut kho lo timi cu kanmah tein zuan a si lo a si lo. Pathian mi fa tak hna cu Bawipa nih kut chungah him tein a kan chiahmi kan si. Zeitik hmanh ah kan khamhnak a tlau lai lo. Pathian mi theihmi zeitik hmanh ah khamhnak a tlau kho lo. Harnak nih in tik zongah na in khawh leng tiang in Bawipa nih an inter lai lo e. Na in khawh lo caan a phak si si le chuahnak lam zong an serpiak lai. Na tluk sual zong si si le an thawhter ṭhan lai. Cu nangmah zong zong nih na tluknak ah nai nuam hrimhrim lai lo. Sual he nai hawikom duh hrimhrim lai lo. Pathian caah na tuah khawh dingmi a tampi na tuah khawh lomi tu hmanh cungah khan na ngaih a chia lai i Bawipa na dawtnak khan nikhat hnu nikhat na ṭhang lai. Cu bantuk pawl cu Pathian a theihmi kan si. A kut chungah a hummi kan si. Ni hmanung bik ni ah Jesuh Khrih nih tling tein ahohmanh pakhat hmanh tau lo tein a kan thawhter dingmi kan si. Sinain pakhat lei phoih kan si sual ahcun mah Hebru caṭialtu nih ralrinnak a kan pekmi Hebru pathum hlei nga zongah nihin ah cu Pathian aw na theih ahcun nan pupa hna nih Pathian an rak doh i an lung a rak ṭhawn bantuk khan lungṭhawng in um hlah u. Hi bia na theih ko na bu i sualnak in ai nuamh peng rih sual si si ahcun ramcar chung i Pathian ṭhatnak ṭhawnnak hmu ko na cing i lungṭhawng in Pathian a do pengmi hna he nai dannak kai dannak zeihmanh um lai lo. Cucaah nihin nihin hi Hebrew ca rel u law nihin timi um chung cu ruahchannak kan ngei rih. Ruahchannak kan ngei rih. Kan lung maw hak sual lai si. Kan lung maw hak sual lai si. A lung hak pengmi kan si i Jesuh Khrih vailam ah a tah ṭhanmi ningzah a thleih ṭhanmi kan si sual ahcun kan caah ruahchannak um lo hi aw duhsah tein kan tolh lai kan tolh lai kan thinlung kha hak chin lengmang lai hak chin lengmang hak chin lengmang lai a hnu ahcun Pathian fapa a hlawmi le Bible ca zong zei a rel lomi le Khrihfa soi ah a ṭhawngmi le zeitik hmanh ah a nunnak ah hrinṭhannak a ngei kho ti lomi ruahchannak a ngei ti lomi Judah Iscariot bantuk hna kan si sual lo ding a biapi tuk lai. Sinatein khatlei kan phoih na si ahcun na ralṭha ko, na lungṭhawng ko. Atu bantuk harnak zong nih an tei thai lai lo. Bawipa hin in hlat thai lai lo. Bawipa nih nan thum zong ka chim cang kha taksa he thlarau he na herhmi thluachuah an pek peng. Na herhmi an pek peng. Zumh awk tlak Pathian si. A dongh tiang Bawipa nih zumh awk tlak in an hruai hrim lai. Na thinphang hlah ti kha kan i hrawm khawhmi si lo.